Иу сызгъӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Ахӕм у цӕгатирыстойнаг богӕлтты хӕрзиуджыты голлаг. Тюменьы ацыдысты Уӕрӕсейы ерыстӕ дзюдойӕ. Хӕцыдысты дыууын ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдон. Ӕдӕппӕтӕй 500 спортсменӕй фылдӕр. Бронзӕ майдантӕ райстой Гӕджиты Алинӕ ӕмӕ Ӕлборты Аланы. Ӕвзист майданы хицау та сси Хъайсынты Мӕдинӕ. 73 килограмм онг уӕзы сыгъзӕрин майдан райста Гомосты Давид. Кӕронбӕттӕн тохы фӕуӕлахиз Цӕцӕны республикӕйы минӕвар Ахмед Дугушевыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты тыхджын ӕмӕ фӕлтӕрдджын. Боролся шесть схваток. Хӕцыдтӕн ӕхсӕз схваткӕй. Фыццаг ӕртӕ уыдысты зын. Фыццаг бон афтӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ цалынмӕ дӕ норттӕ схъарм кӕнай ӕмӕ дӕ тыхтӕ банкъарай, уымӕн фӕхъӕуы рӕстӕг. Финалмӕ хӕстӕгдӕр мын уыд ӕнцондӕр, мӕхимӕ ӕрцыдтӕн, мӕ улӕфт дӕр ахӕм зын нал уыд. Ӕппӕты фылдӕр тыхтӕ бахардз кодтон ӕрдӕгфиналмӕ рацӕуыны бар райсыны схваткӕйы. Фыццӕгты хӕрд кодтон, фӕлӕ кӕронбӕттӕны мӕ ныхмӕлӕууӕгыл уӕддӕр фӕуӕлахиз дӕн. Нӕ спортсменты ерыстӕм бацӕттӕ кодтой тренертӕ Джиоты Герас, Гӕбӕраты Автандил, Хуыгаты Виталий, Бекуызарты Алик ӕмӕ Цӕгӕраты Хъазыбег. Чемпионаты сӕ арӕхстдзинад равдыстой дзюдоисттӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕм ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлдӕр къӕпхӕны ерыстӕ ӕмӕ гран-притӕ. Дарддӕр йӕхи ӕвзыгъддӕр чи равдиса, уыдонӕн уыдзӕн дунеон чемпионаты архайыны бар. Ныр цӕгатирыстойнаг спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Европӕйы Кубокмӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕн ацӕудзӕн майы Оренбургы.